Bakurete muireti kiara. Bakagambe miaka 10. Ataragambire 10 okorire. Nane ngakitoka nyanga bagetutu na bako tobete biara. Aba basinda temba boliga. Prince Ida. Etera makora egabane ko betumukade ngandaba no oitu sina basi bagoitwa. Prince Ida. Aba basini numogo ituma ngaba magane iri magamba asengo korera. Mamanye tebotambe omukungu abwate chimbere ivere. Prince Ida. Omwana kabwate chimbere ivere omwana kaiboru akawaka chimbere ivere. Bana iga aba no bwati rora baroro tangani. Tara kaikino ana akwata. Basi ko mabete bite. Igana ariko basanga babasi omo gabana igayibore tuno mokungu obwata amagora abere ne chimbere ivere na adai mogeti oborito metinyi kianda. Kai mogeti metinyi kianda ne karamere ale erata de korusi gwaro. Ko ikaga be miaka 5 na inwa basi kwero na ade to momento inde 5 miaka ni 10. Wamepanga eti wanaenda kuleta impeachment. Eti wanataka kutoa gavana kwa vice. Prince Ida. Ati watoa yeye waweke deputy governor. Wacha walete hiyo impeachment tutaiona. Na watu ati gavana Mheshimiwa Mbati. ni tutobwana tokoto gavana na ala kwa gosi. Tari serikali yanakuru kwa leo chokoto ambele county. Abantu bami to yama asamali tankuru kucho. Prince Ida tafadhali akuje stage sasa.